dalam Quran ada 88. Ini salah satu daripada 88. Dalam Quran ada 88, ya ayyuhallazina amanu, khas kepada orang beriman. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memilih orang-orang kafir sebagai sahabat-sahabat setia selain daripada orang-orang mukmin. Atau Allah seru khas kepada orang beriman, kita jangan pilih orang kafir itu jadi sahabat setia kita, jadi orang rapat kita, orang kanan kita, pembantu kita dan sebagainya, jangan. Ya, selain daripada orang mukmin. Apakah kamu ingin memberikan kepada Allah satu alasan yang nyata terhadap kesalahan kamu? Memilih orang kafir itu satu kesalahan. Ada alasan tak kita nak buat, nak mengelak daripada kesalahan tu? Itu ayat 144. Maksudnya Allah larang, jangan kita jadikan orang kafir itu teman setia kita. Tak ada alasan, dan kita tak boleh cari alasan nak melepaskan diri atas kesalahan kalau kita menjadikan orang kafir itu jadi teman setia kita. Apa sebab? Itu ayat yang 145 tu. Jadi dalam ulasan Syahid Syed Qutb ni, ayat 144 ni dia kata, penjelasan ayat ini telah membangkitkan perasaan jijik dan memandang hina dan lemah yang begitu besar dalam hati orang yang beriman. Bila sebut orang kafir ni, dalam hati orang beriman patutnya ada terasa macam tu. Oleh itu dalam ayat yang berikut, nanti 144 dan ke seterusnya itu, Al-Quran terus berbicara dengan orang-orang yang beriman. Atau disebut, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman. Ia memberi amaran dan peringatan kepada mereka orang beriman supaya jangan mengikut jalan kaum munafikin. Memilih orang kafir jadi teman, itu cara orang munafik. Orang munafik punya cara. Jadi Allah memberi amaran kepada orang beriman, jangan kamu macam kaedah ataupun cara orang munafik. Sebab orang munafik tu dia pilih orang-orang kafir. Ni kalau dah dihuraikan ni panjang. Itu yang Allah beritahu kepada orang yang beriman, jangan pilih orang kafir jadi sahabat setia kita. Sebab kalau memilih tu sama dengan orang munafik. Kita tak mau jadi orang munafik. Ia memberi amaran dan peringatan kepada mereka orang beriman supaya jangan mengikut jalan kaum munafikin. Dan yang dimaksudkan dengan jalan yang diikuti oleh kaum munafikin itu apa dia? Sebagaimana telah disebut sebelum ini, orang munafikin tu kan dia dalam dua muka. Dengan orang beriman pun dia mau, dengan orang kafir pun dia mau berkawan. Jadi kalau kita pilih orang kafir jadi teman setia kita, macam mereka lah juga kita, walaupun kita mengaku kita orang Islam. Itu yang Allah beri amaran dalam ayat ini, ya, untuk supaya bila sebut saja kafir itu, dalam hati kita tu terasa jijik dan terasa tak baik dan terasa lemah, terasa hina kafir ini. Jadi jangan ada sedikit pun, ya, sebagaimana telah disebut sebelum ini, ialah bersahabat setia dengan orang-orang kafir, bukannya dengan orang-orang yang beriman. Bukan main, orang beriman tinggal, orang kafir kita hubungkan persahabatan kita. Juga mengingatkan mereka terhadap azab dan kemurkaan Allah, di samping menggambarkan untung nasib kaum munafikin di akhirat yang amat menakut dan hina dan dina itu. Orang munafikin ni Allah dah beritahu dah nasib mereka di hari akhirat apa dia? Iaitulah fiddarkil asfali minan nar, bukan dalam neraka yang bawah sekali. Tiba-tiba kita nak jadi orang munafik. Macam mana nak jadi orang munafik? Cari orang kafir jadi teman setia. Jadi yang teman setia kita dengan orang kafir tu, itu budaya, sikap, gaya orang munafik. Itu yang nak dijelaskan dalam ayat ini. Jadi Allah SWT seru, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, la tattakhizul kafirina awliya min dunil mu'minin. Ya, janganlah kamu memilih orang-orang kafir sebagai sahabat-sahabat setia
selain daripada orang-orang mukminin. Aduh. Atau kalau nak dihuraikan lagi apa maksud ya, la tattakhizul kafirina awliya, berkawan ke bukan berkawan saja, dijadikan sahabat setia. Sahabat setia maksudnya kita memberi pandangan pada dia, belum tentu dia terima. Kadang-kadang dia bagi pandangan pada kita, kita boleh terima. Itu yang setia tu. Macam-macam lah. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Ya, apakah kamu ingin memberi kepada Allah satu alasan? Ada tak alasan yang boleh kita buat di hadapan Allah nanti bila Allah tanya, kenapa kamu ambil orang kafir jadi teman setia kamu? Tak ada. Terhadap kesalahan yang kita lakukan, kita buat itu adalah kesalahan. Kesalahan itu kesalahan yang tak ada alasan, tak ada hujah, tak ada nak melepas diri atas kesalahan itu di hadapan Allah nanti kalau kita jadikan orang kafir itu sebagai kawan setia kita. Lantas ayat 145 Allah SWT sebutkan gaya sikap macam tu adalah sikap orang munafikin. Sedangkan orang munafikin tu Allah beritahu pula di mana tempatnya. Tak ada siapa yang boleh bantu. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Sesungguhnya golongan orang munafikin yang kita nak jadikan budaya kita macam mereka itu ditempatkan oleh Allah pada tingkatan neraka yang paling bawah. Dan engkau tidak akan mendapat seorang pun yang sanggup menjadi penolong mereka. Orang munafik ni tak ada siapa yang nak dapat tolong. Nabi pun tak diizin oleh Allah nak menolong. Kalau kita jadi mereka ni nak minta tolong dengan siapa? Lebih kurang macam itulah soalan. Kalau kita jadi macam orang munafik, macam mana kita jadi orang munafik? Teman setia kita orang kafir. Jadi orang munafik lah. Jadi orang munafik ni adalah beritahu tempatnya fidar kita asfali minan nar. Ada yang sanggup memberi pertolongan nak meringankan azab dia? Tak ada. Kita nak pilih yang macam tu. Bahasanya lembut tapi maknanya kasar. Bahasanya lembut tapi dia punya pahaman tu kalau istilah pancung terus. Maksudnya tak boleh nak jadikan orang kafir tu jadi teman setia kita. Kalau kita buat juga, kita macam orang munafik. Orang munafik tempatnya fidarkil asfali minan nar. Kita nak duduk situ. Nak orang tolong seorang pun tak ada boleh tolong. Atau yang ayat tu dimulakan dengan ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang yang beriman. Itu seruan Allah pada orang beriman, jangan jadi macam tu. Kalau tak terima seruan tu, tak masuk dalam seruan ya ayyuhallazina amanu. Mungkin ya ayyuhan nas saja, wahai manusia saja. Sedangkan kita dah Allah muliakan ya ayyuhallazina amanu. Itulah kalau dibilang dalam Quran ada 88 tu ya ayyuhallazina amanu. Ini salah satu daripadanya. Jadi itu amaran Allah SWT. Nak memaham ayat ni mudah je kan, macam itulah dia punya maksudnya. Illal ladzina tabu wa aslahu. Bila diberitahu oleh Allah SWT yang tidak macam orang munafik, yang tempatnya tidak macam mereka, yang tak ada siapa boleh memberi pertolongan kepada orang munafik, kita tak jadi macam mereka, tak jadi. Kalau jadi pun tarik balik. Itu yang Allah kata illal ladzina tabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah. Kecuali mereka yang bertaubat dan mengislahkan diri. Ini tarik balik. Wa aslahu, mengislah diri, membaiki diri. Wa'tasamu billah, dan berpegang teguh kepada Allah saja. Wa akhlasu dinahum, dan menumpukan ketaatan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Wa akhlasu dinahum lillah, mengikhlaskan cara hidup mereka ya untuk Allah saja, tidak macam cari cara hidup macam orang munafik. Itu membaiki betul, taubat betul-betul lah. Kalau dalam ayat lain kata Syed Qutb disebut illal ladzina tabu wa aslahu saja. Tak ada wa'tasamu billah, tak ada wa akhlasu dinahum lillah. Tapi dalam ayat yang kesalahan menjadikan orang kafir itu teman setia kita, maka Allah letakkan tambah lagi, bukan tabu, bukan bertaubat.
bukan wa aslahu, bukan membaiki diri, tapi kena wa'tasamu billah, berpegang teguh dengan Allah saja, dengan jangan dengan yang lain-lain daripada Allah. Dan ditambah lagi wa akhlasu dinahum lillah, dan hendaklah diikhlaskan cara hidup mereka, yakni agama mereka itu semata-mata dengan Allah saja, bukan kerana dengan lain. Agama kita ni, cara hidup orang beriman ni jangan dicampur dengan budaya-budaya, dengan cara-cara orang lain, khasnya cara orang munafik. Itu kata Allah, ya, maka adalah bersama-sama orang yang beriman, dan Allah akan mengurunia pada orang yang beriman pahala yang amat besar. Kalau begitulah kita buat, tabu wa aslahu wa tasamu wa akhlasu dinahum lillah, barulah mereka yang ya ayyuhallazina amanu, yang diseru orang beriman tadi, bila melakukan kesalahan tu dia balik-balik jadi dalam kumpulan ya ayyuhallazina amanu faulaika ma'al mu'minin, barulah mereka itu boleh dimasukkan balik dalam kalangan orang beriman. Jadi bahasanya tu tahu lembut. Allah tak katakanlah jadi kafir kita, tapi macam orang munafik lah. Macam orang munafik tu di mana? Fiddarkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Kalau kita berkawan dengan orang kafir tu jadi teman setia. Tapi kalau membaiki ini, yang empat-empat ni ada, barulah faulaika ma'al mu'minin, barulah masuk balik dalam kalangan orang beriman. Kalau tidak, mafhum mukhalafahnya dalam kalangan orang yang kafir lah. Sebab orang munafik ni kafir. Jadi ayat tu tak ada sebut kalau berkawan dengan orang kafir, kafir. Tapi mafhumnya macam tu. Tapi ayat lembut aja. Cuba kalau kita baca terjemahan daripada awal. Wahai orang beriman, jangan kamu jadikan orang kafir tu teman setia kamu selain daripada orang beriman. Adakah kamu hujah yang boleh melepaskan diri kamu yang kamu tidak bersalah kalau kamu ambil orang kafir? Tak ada. Apa sebab? Dia tak ada kait-mengait ayat di 144, 145 macam tak ada kaitan. Terus Allah sebutkan, kalau kamu ambil orang kafir jadi teman setia, itu cara orang munafik. Maksudnya kamu nak jadi munafik ke? Kalau nak dihurailah kan, kamu nak jadi munafik ke? Tentu kita tak mau. Kalau tak mau, jangan ambil orang kafir. Kalau kamu ambil juga orang kafir, kamu ikut budaya orang munafik. Orang munafik tu Allah beritahu bukan saja dalam neraka, tapi di neraka yang paling bawah sekali. Dan bukan saja yang paling bawah sekali, tak ada siapa yang diizin oleh Allah untuk meringankan azab mereka, nak menolong, tak ada. Kamu nak jadi macam tu? Illal ladzina tabu, kecuali bila dah sedar, taubat, tak nak lagi dah buat, ambil orang kafir jadi teman. Wa aslahu, dan baiki diri. Baiki diri macam orang beriman lah. Ya ayyuhallazina amanu lah. Wa'tasamu billah, dan berpegang teguhlah dengan Allah saja, dengan yang lain. Kalau bahasa kita, susah ke, payah ke, hidup ke, mati ke, jangan terpengaruh dengan orang kafir. Kita dengan Allah saja. Mati pun dengan Allah, hidup pun dengan Allah, susah pun dengan Allah, senang pun dengan Allah. Tak berganjak dalam agama ni, tak boleh. Itu wa'tasamu billah. Wa akhlasu dinahum lillah. Di samping kita begitu kehidupan kita, kena ikhlaskan. Tak ada sedikit pun cabang-cabang, ranting-ranting dalam agama kita ni lain pada Allah SWT. Macam tu, wa akhlasu tu diikhlaskan, dibersihkan. Wa'tasamu tu mungkin cara umum boleh berpegang semuanya dengan Allah saja, ya hidup mati dengan Allah, tapi ikhlas tak kita? Kena ikhlaskan. Ikhlaskan dinahum, kehidupan kita beragama ni semata-mata lillah saja. Jangan ada sedikit pun cabang, ranting yang lari daripada agama Allah SWT. Takut pula kita nanti dalam bab ni bolehlah, dalam bab ni okey dengan agama Allah lah, tapi dalam bab ni bolehlah, satu bab ni sikit pun tak boleh. Itu dinamakan wa akhlasu, bersih, ikhlas. Tak ada sedikit pun nak disimpangkan selain daripada lillah, dengan Allah saja. Tu kalau
Bahasa sekarang diuji macam mana juga pun tak lari punya dengan agama Allah saja. Bukan nak cari apa-apa. Susah pun biarlah dengan Allah saja. Mati pun biarlah mati dengan Allah saja. Tak ada nak harap-harap nak hidup sekejap lah pun dapat kebaikan daripada yang lain, tak ada. Biar mati pun tak apa. Bila macam tu ada, faulaika ma'al mu'minin, barulah mereka itu boleh digolongkan balik dalam golongan orang yang beriman. Maksud ayat ni, kalau tak ada yang empat ini, bukan masuk ya ayyuhallazina amanu. Macam orang kafir lah. Macam orang kafir pula, macam orang munafik lah. Kalau kafir biasa tu boleh tahan lagi, ini orang munafik lagi berat. Wasaufa yu'tillahul mu'minina ajran azima. Jadi bukan saja tergolong dalam orang mukmin, tapi Allah akan kurniakan kepada orang-orang yang beriman tu pahala yang amat besar. Berganda pula tu. Ya, sudahlah masuk dalam golongan orang mukmin, wasaufa yu'tillahul mu'minina ajran azima. Jadi Allah kurniakan pada orang-orang yang beriman, yang membaiki balik imannya tu pahala yang amat besar, yang ajran azima. Sebab dapat menghidupkan balik iman yang seolah-olahnya iman tadi bila berkawan dengan orang kafir dia merundum. Tapi bila kita baiki, dia naik balik. Naik balik termasuk dalam golongan ya ayyuhallazina amanu, dan itu nanti Allah berikan pahala yang amat besar pula. Sebab sesudah dia kalah tapi dibaiki balik menang semula, itu lagi mahal dia punya harga. Itu sedikit. Jadi saya tak bacalah ungkapan sini panjang, cuma sempat sekali baca tadi, saya buat ringkas macam tu je lah. Baik, kenapa bila ambil orang kafir ni begitu hebat dia punya kesalahan dan kesannya dalam hidup kita beragama? Sebab itu jalan orang munafik. Kenapa pula orang munafik ini diberi amaran begitu hebat oleh Allah SWT, kita jangan sedikit pun jadi orang munafik? Sebenarnya orang munafik ini kita tahu adalah orang kafir, tapi di luarnya dia Islam, di dalamnya dia tak terima Islam. Ini yang diberi amaran oleh Allah SWT. Macam lagi detail, lagi berhati-hati, lagi betul-betul dibagi amaran daripada menjauhi orang kafir. Sebab orang munafik ni nampak di luar tu cantik, tapi di dalam teruk. Ya, itu sebenarnya orang munafik, orang kafir. Itu yang dijelaskan oleh Allah SWT. Orang munafik ni dalam ayat 143 yang kita baca dulu, muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Mereka orang munafik ni terumbang-ambing di antara keimanan dan kekafiran. Nak kata beriman pun tak boleh, nak kata kafir, baca orang kafir yang nampak jelas pun tidak juga. Mereka tidak masuk di dalam golongan mukmin dan tidak pula masuk dalam golongan kafir. Kalau masuk golongan kafir itu senang menyelesai. Kalau masuk dalam golongan mukmin lagi senang nak ikut. Ini nak dikatakan mukmin pun tidak, nak dikatakan kafir pun tidak. Ini yang jadi masalah. Oleh sebab itu, kita jangan sampai jadi orang munafik ni yang susah nak diselesaikan. Semasa hidup di dunia, mereka berusaha menyediakan diri mereka untuk menerima nasib kesudahan yang hina di akhirat. Dia tak mau masa di dunia, di mana mereka ditempatkan di tingkat neraka jahanam yang paling bawah, tanpa kawan teman dan tanpa penolong-penolong. Sedangkan masa di dunia dahulu mereka bersahabat setia dengan orang-orang kafir. Orang munafik ni di dunia dia berkawan dengan orang kafir. Dia tahu di akhirat tempat dia tu teruk, tapi dia berkawan juga dengan orang kafir. Orang munafik ni. Bagaimana orang-orang kafir dapat menolong mereka? Orang kafir pun tak dapat tolong dia. Padahal di dunia dia berkawan dengan orang kafir secara rahsia, tapi di luar dia berkawan dengan orang mukmin secara lahirnya. Itu yang kita nak ikuti. Itu kalau bahasanya. Kalau bahasa kita, sekali-kali wahai orang beriman, kamu jaga diri kamu, jangan sedikit pun sama atau kesamaan dengan orang munafik. Sebab berat sangat. Jadi oleh sebab itulah
Selepas menayangkan pemandangan yang ngeri ini, orang mukmin jangan terlibat macam tu. Ayat berikut membuka pintu keselamatan kepada mereka orang mukmin yang buat salah ni, iaitu pintu taubat kepada siapa yang inginkan keselamatan. Ni ayat 146 ni. Illal ladzina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah barulah faulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'tillahul mu'minina ajran azima. Itu macam tu. Baik. Itu ya. Kemudian terus ayat 147. Jadi kalau nak dibacakan pula wasaufa yu'tillahul mu'minina ajran azima, tu kenapa Allah SWT sebutkan pula bila orang itu menyelamatkan diri, membaiki diri, tak nak lagi jadi orang munafik, digolongkan dalam orang mukmin, maka Allah sebutkan pula ganjarannya ajaran azima pula, dan Allah akan mengurniakan pada orang-orang yang beriman yang mau patah balik tadi, kembali ke pangkal jalan, pahala yang amat besar. Dengan aneka jenis sentuhan ini, Al-Quran mendedahkan hakikat kaum munafik di dalam masyarakat Islam dan memperkecilkan kedudukan mereka, dan ya menyedarkan orang-orang yang beriman daripada tergelincir ke dalam kelakuan nifak ini. Jijiknya orang munafik ini. Jadi orang mukmin yang diberikan motivasi lah, kalau istilah kita, ajaran azimah ni, supaya jangan terus-terus dengan macam orang munafik ni, cepat-cepat baiki diri, kembali balik, maka Allah SWT akan berikan ajaran azimah. Jadi orang-orang beriman jangan sedikit pun ya tergelincir ke dalam kelakuan nifak, serta mengingatkan mereka daripada akibat yang buruk. Kalau tergelincir itu rugi besar, buruk akibatnya. Seterusnya membuka pintu taubat kepada kaum munafikin, supaya orang-orang yang masih mempunyai asas yang baik daripada mereka dapat menyelamat dan membersihkan diri mereka dan dapat bercantum di dalam barisan muslimin. Juga kalau orang mukmin yang tak nak sedikit pun dengan orang munafik, dia ada tiga hala tu: orang mukmin, orang kafir. Orang mukmin yang menjadikan orang kafir jadi teman setia, satu kesalahan yang tidak ada maaf punya. Kemudian kesalahan itu pula ya tak ada hujah di hadapan Allah SWT, tetap salah punya. Tak ada jalan, tak ada hujah nak menegakkan benang basah kita, tak ada di hadapan Allah SWT. Baik, bila orang mukmin itu diingatkan oleh Allah SWT mau membaiki diri, tak nak berkawan dengan orang munafik, tak nak berkawan dengan orang kafir, sebab itu adalah budaya orang munafik. Cantiklah misalnya kan, dah terasing ya, orang mukmin. Orang munafik dah biar gaya orang munafik. Orang munafik dia, orang mukmin pun berkawan, orang kafir pun berkawan. Baik, bila begitu orang munafik dia terasing orang munafik. Jadi kita sedikit pun tidak ada meniru mereka, menyamai mereka. Ini juga satu jalan untuk menyedarkan pada orang munafik, dia tak ada jalan lain, dia ikut betul orang Islam. Mudah-mudahan dia yang munafik dia juga dibaiki dia. Waktu tengok halus dia punya tu. Bila kita dah baiki diri, wa aslahu dinahum lillah tu, dia jaga betul-betul orang beriman ni tadi. Orang munafik pun tengok, orang beriman ni tak macam kita saja. Mudah-mudahan dengan pendirian kita macam tu, orang munafik yang macam tu pun bukan saja kita terikut dia, kita tak ikut dia, kita baiki diri kita, dia pula nanti terikut kita. Macam tu. Tadi mula-mula kan kita terikut dia, tapi kalau kita baiki diri, mudah-mudahan satu masa dengan asbab itu Allah bukakan hati dia yang berbolak-balik tadi, muzabzabina baina haula wa haula tadi, dia dah ada satu pegangan, ikut pula orang beriman. Itu lagi, itu yang ajaran azimah. Kalau dapat kita membaiki orang munafik tu jadi macam tu, jadi bukan pahala mukmin biasa tau. Kalau pahala mukmin biasa tu biasa kan, Allah beri ini ajaran azimah, Allah bagi gandaan kepada orang beriman tu. Apa sebab? Sebab membaiki diri itu satu kebaikan dan dapat diikut oleh orang munafik. Orang munafik pun tak jadi munafik lagi, dia cari jadi golongan orang beriman pula. Jadi orang mukmin yang berpendirian macam tu dapat dicontohi oleh orang munafik. Orang munafik pula ikut kita, maka kita tu ajaran azimah. Tu Allah nak bagi macam tu motivasinya. Padahal orang mukmin dah berpahala dah kan.
Tapi kenapa diberi lagi tambahan? Sebab orang munafik pula ikut kita kalau kita membaiki diri. Tadi kan mula-mula orang mukmin ikut orang munafik, kesalahan besar. Tapi kalau kita baiki diri, sampai peringkatnya orang munafik pula ikut orang mukmin. Dia tak munafik lagi dah, mukmin betul-betul. Maka orang mukmin yang menjaga diri, membaiki diri, diikut oleh orang munafik tadi, Allah bagi tambahan ajaran azimah. Atau bahasa motivasinya. Itu tak nampak tu, kita mana nampak tu tahu. Tapi Allah beritahu. Kalau dapat merubah orang munafik ikut kita, ajaran azimah. Macam tu semangat itu. Mula-mula tadi diceritakan kita ni banyak mengikut orang munafik. Orang munafik apa sebab? Sebab kita berkawan dengan orang kafir saja, ikut munafik. Padahal orang munafik tu seberat-berat siksa, fidarkil asfali binanar, dan tak ada pertolongan. Tapi bila kita baiki balik ke pangkal jalan orang mukmin, tak ikut budaya orang munafik, tak nak lagi berkawan dengan orang kafir tadi, dia punya isunya, orang munafik pun dia sedar, insaf, kita kena betul-betul beriman lah macam orang beriman. Lantaran itu orang mukmin yang menarik dengan asbab itu tadi, orang mukmin tu dapat tambahan pahala ajaran azimah. Atau kata Syed Qutb disebut sini sebenarnya nak memberitahu ya kepada orang mukmin ni, kalau dia bertahan, kalau dia membaiki diri, diikut balik oleh orang munafik tu, maka dia digandakan lagi pahala, sebiji lagi dapat. Betul, lebih kurang lah. Supaya orang-orang yang masih mempunyai asas yang baik. Sebab orang munafik ni dia ada asas tidak baik tu. Pasal dia di luar dia ikut dah kan. Dia ada asas baik, tinggal di dalam aja lagi. Dari mereka dapat menyelamat dan membersihkan diri mereka, dan dapat bercantum dalam barisan muslimin dengan niat yang benar, semangat yang berkobar-kobar, dan hati yang ikhlas. Maka orang mukmin yang menjadi asbab mereka jadi baik tu, ajaran azimah. Amboi. Itu kata Allah, wasaufa yu'tillahul mu'minina. Orang mukmin tadi memang dapat pahala dah, tapi ajaran azimah tu sebagai tambahan. Maksudnya kalau istilah kita terbalik kod lah bahasanya. Dulu orang munafik nak tarik kita ikut budaya dia kan, tapi kita pula boleh menarik dia ke budaya mukmin. Kalau ada macam tu, agak-agak ada kesalmah zaman kita ni. Bengkok aje lah banyak, bengkok banyak lah, layu je tertarik dengan budaya orang munafik. Nak menarik orang munafik ke budaya mukmin, Allahu Akbar. Itu yang ditawarkan oleh Allah SWT, pasau payu'til mu'minina ajaran azimah. Maksudnya luar biasa. Kalau orang mukmin ikut orang munafik biasa, tapi orang munafik ikut orang mukmin luar biasa, Pak. Kata Piramli, jarang-jarang, kadang-kadang langsung tak ada. Itu subhanallah. Itu saya kata ayat Quran ni bahasanya halus, tapi bila kita, macam saya huraikan tadi, macam kita letak benda tu, kita susunkan maknanya mendalam betul-betul. Cerita ringkasnya senang aja. Orang mukmin bila jadikan orang kafir kawan setia, macam orang munafik. Sedangkan orang munafik terlalu berat daripada orang kafir biasa, dia punya azab dalam neraka, tak ada pertolongan pun. Tapi kalau orang mukmin membaiki diri, bertahan diri, kembali ke pangkal jalan, jangan ikut orang munafik, sehingga orang munafik pula ikut kita, itu ajaran azimah. Itu jadi punya ayatnya, kesimpulannya. Kemudian penutupnya ayat 147. Ma yaf'alullahu bi'azabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Tidaklah Allah bertindak mengazabkan kamu jika kamu bersyukur. Jadi yang tadi cerita tadi salah dah mula-mula, tapi kembali balik baiki, Allah tidak azab. Jika kamu bersyukur, in syakartum wa amantum, dan kamu beriman. Sebab kita dah baiki keimanan kita yang sebenar, tak boleh berkawan dengan orang kafir. Baiki dah, kita masuk dalam mukminin pula, dalam wa amantum wa kanallahu syakiran alima. Kalau begitulah kita lakukan, dan Allah itu maha bersyukur dan maha mengetahui. Maksudnya kalau kita mensyukuri, ya,
atas hidayat Allah SWT, maka Allah lebih lagi memandang baik kepada tindakan kita yang begitu. Ini bukan bersyukur macam kita dapat sesuatu yang baik kan. Allah tu memberi kebaikan pada kita. Arti Allah bersyukur kepada kita, memberi kebaikan yang banyak pada kita. Kita bersyukur menerima banyak kebaikan dari Allah. Itu jangan disamakan pula nanti. Allah pun bersyukur juga pada kita. Terima kasih pada kita. Bukan maknanya menerima kebaikan daripada kita. Allah bersyukur kepada kita, memberikan banyak kebaikan kepada kita. Kalau kita mensyukuri hidayatnya, iman kita dengan hidayatnya kepada Allah SWT. Jadi makna sama, kita bersyukur kepada Allah. Allah pun juga ada namanya syakir, yang bersyukur. Tapi bersyukur Allah bukan dapat nikmat daripada kita, memberi nikmat pada kita. Kita bersyukur banyak mendapat nikmat dari Allah. Itu berbeza tu. Itu dalam tauhid kena jaga juga tu, dalam Asmaul Husna tu. Wa kana Allahu syakiran alima, dan Allah itu maha bersyukur. Maha bersyukur, kalau kita apa makna syukur? Banyak dapat nikmat kan? Allah maha bersyukur banyak memberi nikmat. Jangan kata banyak mendapat nikmat, sebab Allah pemberi. Kita bersyukur banyak menerima. Allah bersyukur banyak memberi. Syakiran, ya, maha bersyukur dan maha mengetahui, alima, dia tahu kerja kita, gerak kerja kita, dapat memalingkan orang munafik ikut kita. Aduh, padahal biasanya orang munafik pula menarik kita kan, tapi ini luar biasa. Itu yang Allah syakiran, banyak memberikan kurniaannya kepada kita. Tu Allah lagi mensyukuri keadaan kita tu dengan banyak memberi nikmat. Itu yang disebut ajaran azima, pahala yang agung, pahala yang besar.